Areket etken sanat. Ukrain ressamı Olga Koşeleva şahsiy sergisiniñ böyle serlevası tesadüfiy degildir. Ne içün, mühbirlerimiz tarif eter. Kâinat installâtsiyaları serginiñ esas variyetidir. Müellif Olga Koşelevanıñ icadiy denevidir. Hayal ve boyalar vastası ile adiy vanna, ayaqmaşna ve kürsü sanat eserlerine çevirilgen. Turmuş ayat alet ve şeyleri de sanat eserleri ola bile. Ressamlıqnıñ statik olmaq kerekligi aqta efsanelerni bozmaq içün öz eserlerime ömür bermege tırıştım. Resimlerniñ öz ayatı olmaq kerek, areket etmek kerektir. Olğanınıñ eñ büyük ğururı, sevgi degermeni. Onıñ üzerinde ressam bayağı vaqıt devamında çalışqan ve işbu ketişatqa yaqın insanlarnıñ bile celp etken. Bu eserni eki yıl devamında yaratqan edim. Eñ başından ğaye menimki edi. Sanat degermeni, ayatımıznı aks etken sevgi degermenini yasaycaq edim. Tehnikiy ceetten maña babam yardım etti. Er şeyni montaj etken. Areket etmesi, aylandırması içün içine motorlarnı qoyğan. Dört eserinde ğayrı, ressam on üç resimni taqdim etken, sevgi, cemaat qurucılığı ve kâinat mevzularına parlaq abstraktsiyalarıdır. Mütehassıslar Olga Koşelevanıñ müellif üslübini qayd ete ve onıñ esas hususligi olaraq keyf yarata bilmesini aytıp keçe. Baarniñ kelmesi ile parlaq ve pozitiv bir şeylerge ihtiyac duyulmağa başladı ve işbu abstraktsiyalarda aks etilgen sevgi mevzusı şimdi ğayet aktualdir. Amma installâtsiyaları daa da çoq diqqatnı celp etti. Ayaqmaşnası, şahzade qoltuğı ve, elbette ki, degermen. Men parlaq tüs ve boyalarnıñ tarafdarı olam. Menimce, zamanımızda, ağır vaqıtta sanat cemiyetniñ ruhiy alını kötermek kerektir. Ve aynı bu kibi pozitiv işler, boyalanğan vanna, parlaq ayaqmaşna, bizge şimdi yetişmegen pozitiv notalarıdır. Serginiñ lâyıq devamı urba toplamı olacaq. Serginiñ diger eserleri üslübinde altı anter. Er birini müellif öz qollarınen yaraştırğan.